Bubagrani chobano kwrak khlainani naharmung twi tabuk kami amchaio cheraini simi chengwi rwng swrwngnai sikla sikli okra chakra joto pal pal khe thansani chobabo phailai tonglaio. Abo hai kheno December talni 2 salmario Delhi ni Jantar Mantaro Tipra Mothani kotor choba khlaina thangwi tongmano twi Tipra Mothani barja manjakrok kwrwng kwrwng thaio kok awaimungrok khlai tongo, kokrok pirlai tonglaio. Abo hai kheno Delhi ni Jantar Mantarni bagwibo joto tiyar wnglaijak joto Tipra Mothani sengkrakrok. Bini mwkhang wngsi thung. Chwngno phalwi chanairok, daktino komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwkhang. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk. Puilano chini media rokno belai belai khe hambai. Tamo khe tini chwng Delhi o bijan thanani, 2 tarik thanani bagwi chwng o tikulo kisa kok chaplai kha. O kok chaplaima jaga o sok phai khe chini central membership tongo, district secretary, Tipra Mothani block president, tei ani, ang hwnkhe TWF ni block ni president Sobita Debbarma. Ang koina bosong haise chwng Delhi obhijano thanani chwng discipline khe thana nangnai, discipline kheno phirogwi phaina nangnai, kaham kwrwng khe chwng thana nangnai, joto chini TWF, chini joto Tiprasa bukhung barani bagwi je chwng sanmung sanani thangwi tongo. A thangtini o jara hachalo tongnairok bo borok bo chwng bai manjagwi mano, aro chini chwng bai manjagwi Greater Tipraland ni bagwi dabi khai mano. Aboni bagwi joto chini takhuk tei bukhuk songno, chini bukhung bara 19 ta dophani borokrokno ang koijago, norok phaini aro manjak di hinwi. Aboni bagwi bongni thani ang koio, tei kaisa sana bwswk hwnkhe chwng chini bwrwi bwsa onek no nukya bo tongo, nuknai bo tongo. Haiphano chwng nukya rokno bo chwng jotono chwng discipline khai twlangwi borokno aroni taisa Delhi movement ni pore chwng kiphilwi phaiphinani bagwi kaham kwrwngkhe chwng phainai. Chini 12 Takarjala Tipra Motha, YTF tei TWF ni wngwi chwng jotono no koyani muchungo bwskang 5-6 tarik November, December o chini Delhi obhijan, chwng aro chini Greater Tipraland ni chwng aro achugwi chini sanmungno chwng sanlainai. Chwng 2 tarik December o chwng chini jagani chwng nokhornai. Koyani muchungo joto central ni Tipra Motha, district ni tei block ni tei joto level ni committees tei warriors rokno chwng koinai. Chini o Delhi baro Delhi Chalo obhijano chwng bai logi o tongmani bagwi, participate khlaiyani bagwi chwng norok jotono no chwng bai baksa aro thangwi participate khlaiyani bagwi norok jotoni thani o no koi. Ang 12 Takarjala Assembly Constituency hai khe ba block ni Block President Tipra Motha Athakmani Jamatia. Puilano choban chibai, chwng 2 tarik Tripura hani Badharghat railway station hoite chwng Delhi o thangwi tongo. A jaga thangwi 5 tarik bai 6 tarik chwng aro chini Greater Tipraland bagwi chwng dhorna rwna nai tongo. Haini bagwi West District ni joto block no ang kaham kwrwng khai thangwi, kaham kwrwng khai teisa kiphil phainani bagwi ang kobokjao, discipline maintain khlaiwi chwng omo ma cholilainai. Chwng tabuk aro Jantar Mantar o jephuru chwng dhorna rwnai, chwng jotono lukurok thansa khaiwi chini thansani phan, chini thansani marino phunukna bagwi jotono aro achugwi tongnani bagwi yang yang wngyawi jotono thansa khai aro achugwi chini je mass gathering aro chwng ma phunuklainai. Tai chini Bharat hani podre pod state ni jara Greater Tripura no hamjaknai, phaina muchungnai, nokno bo chwng lamsogo, phaidi, chwng teibo kwbang kuthum khai phunugwi chini Greater Tipraland santini chwng phan rwlaino. Tei Bubagrano bo chwng logi rwnai. Warriors rokno. Chwng tini belai kheno khatung khajani bisingo ba chini uanama poja bebak dophani uanama pojano Bubagra rujui nakha. Aboni bisingtwino chwng Bubagrani bisingtwi Tipra Mothani bwkhaktwi chini Greater Tipraland chwng nango hwnwi chini Bharat hakotor rok chwng o khorangno piri rinani bagwi phainai 2 tarigo chini o Tipra hani chini Tiprasarok thangwi tongo. Aboni bagwi chwng ang as a Dhalai district ni YTF ni in charge wngwi o jagao norokno request khlaio. 2 tarigo, phainai 2 tarigo chini o jaga Dhalai district ni hwnkhe Ambassa o no kalai mano. Ambassa o, Ambassa station o norok phailaidi, kwchang kwchang khe phailaidi, je thangmannai to thangnai, ar je thangmaya bo borokno lamsoknani bagwi station jora chwng thanglainai, je thangmaya rok. Hwnkhe je thangnairokni bagwi chwng nogo tongsoknairok, chini logini borok, chini dophani borok, chini Bubagrani warriors rok thangwi tongo hwnwi chwng je jani ja mani mani nobo chwng surilai tonglainai. Je oro tongwibo chwng Delhi o Bubagrani logi o no, oro tongwibo chwng Delhi o chini Tiprasarokni logi o no, oro tongwibo chwng chini Delhi o thangwi chini Tipra dophani logi o no hwnwi chwng uansuklaiwi o yaprino selainai, logi rilainai. Tai aboni logi o no haino Delhi o je tongnairok, chini kwbangma Tipra dophani borok rok, chini Tiprasarok Delhi o thangwi samung humung tangwi tongnai tongo. Sudu Delhi ya, Delhi ni gana guni o tongnairok bo haino kwbangma chini Tiprasarok tongo. Borokno bo ang request khlainai je Bubagrani a choba o, abo Bubagrani saichungni choba ya, abo chini Tiprasani, whole Tiprasani choba si. A je Greater Tipraland chwng mankha hwnkhe, a jagao chwng kwchak, kuphur, kormo, kwkhwrangni choba bo ya abo. Abo hwnkhe chini party ni choba bo ya, abo chini dophani choba, chini hani choba. Aboni bagwi a kokno uansugwi sabo kwchak, sabo kuphur, sabo kormo, a kok uansukyawi Delhi o tongnai tei Delhi ni gana guni je tongnai chini Tiprasarokno bo haino ang kok kwcharo, phaidi Bubagrani chobao chwng Delhi o thangmani yagulo a Delhi o norok bo haino logi phaidi. Tai chini train bai thangnai prai 1500 borok, o 1500 bo thangnaino, aboni logi o kwbangma kha gwnang chini Tiprasarok teibo tongo, ang kwbangma borok bai kwrwngkha, borok bo chwngbo train bai thangmaya phano. Kebo rang puisa gwnang rok baksa flight bai thangnai tongo. Je thangna muchungnai, logi rwna muchungnai, norok jotono no chwng kha bai khuk bai lamsogo. Chini Dhalai o bo obo hai kheno kebo personal thangnani muchungnai tongo hwnkha khe kebo personal thangwi bo a jagao chwng bai baksa Bubagrani chobao norok logi ri mano. Tai thangnai phainai rokni thani o ani kobokmung tongnai. Je chwng lama lampra rogo thangtini chwng nukha kwbangma jorao thangnai, swkangni rogo bo haino thangwi baksa baksa rok siya nukya kwmawi rok thango. Aboni bagwi je siya nukya wngsuknai hwnkha khe. Khulumkha jotono, bwskango chini Delhi Boro Abhijan, abono twi chini 44 Raima Valley ni President Ata Moidom Ram Reang kok saklainai. Hambai, khulumkha, je media rokno. Je tini o je kok thai ni sanai manbai je sujuk je rimani panda o. Phainai 2 tarik chini keha Delhi Abhijan tongo. Sara chini Tripura ni Tiprasa rok Delhi o chwng thangnai. Delhi o thangwi chwng je chini Tiprasa rok 20 dophani je maithai ba chini right abono chwng demand khainai bobo. Chwng Bubagrani je dagimung bai chwng joto YTF, TWF, joto Tipra Motha, joto warriors rok chwng thanglaini chwng ready wnglai tongo. Joto suk je chini maithai ba chini Greater Tipraland, Tiprasa rok 19 dopha yokya sak porjonto tini o chwng Bubagrano chwng logi riwi tongnai, Bubagra bai chwng logi tongnai. Tini o chwng joto suk chwng maya sak, je chini rights no chwng maya sak, ba chini je maithai no chwng maya sak, tini o chwng chuba wngkhai tongnai. Phainai 2 tarik o chwng chini Gonda Twisani wngye, 44 Raima Valley ni wngye chwng total YTF, TWF 26 jon, chwng 26 jon ron thang tongo. Oneke tete Ambassa block, tete bibhinno block, totally chini political block chini tongo 44 ta. 44 ta ni joto no thangwi tongo chwng, kom se kom chini je Delhi o total chwng 2000 ni upor tini o je Jantar Mantar thangwi chwng achuk lainai. Aro je chini bo je demand no success khaina bagwi joto chini je takhuk bukhukrok je jotono chubachu chwng saio, chwngno je chini yogonima chini maithai no mani bagwi chwngno help khaidi, je chini bubagrano nangkhukdi, tini o chwng je chini bobisot, chini je next generation, bo chini ha, chini ha, chini sason wngnani pandao tini o chwng nijeni ha-o tongwi chwng chini ichha mote ba chini samungno chwng tangmaya. Bibhinno chini je elaka-o khunthai bara chini Tiprasarokni je bising bisingo tam jorao chwngno kono je development ba kono chini twi kaham kwrwi, lama kaham kwrwi ba chini je bwrwi chwrai joto romphre buya ye rape khe tongo. Tini jorao chwng kono bichar maya. Kuno chwng tini o prosason hoite kuno chwng solution maya, aro bai tini chwng naio Greater Tipraland, Tipraland, Greater Tipraland maya sak, tini chwng Tiprasarok bubagrano phai riye, chwng abono chubachu ba chwng tini o andolon chwng khaiya thangnai. Bo sanai kok bai ha jotono hambai, khakchangha jotono khulumha.